Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Hakkani aziya onorar muntu noiya kessú information loiyóre, Arkanor zobinot noiya kessú information loiyóre aigiyé. Age Allah cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aziya 25 tarík, 1 mac, 2025. Tóile Arkanor zobinor kessú information hoilé, Arkanor zobinor mazé kessú kessú añára Rohingyar fara ókkol asé, beca beci fet fure, beca beci dukkót. Ontu nisottú Kiyotto area óite dóri, Hokto area óite dóri, tóile entu Aikka óite dóri, e zagaginor mazé, e zagaginor musolmanolla hás gorí beca beci ocánti, ferecanir mazé lage. Ar manúic ó beca beci ocántit asé. Kiyólla e zaga inor mazé Moge ekkana beca beci ókcó ókkol gorér, yíanottú Mogor hotá mana forer, ar Mogor hotábattára ókkol fúna forer, fara ógere ma gañça gañçi Moge tarár mone hoó de engori. Yíanolla bóli kessú sóiyi maiye, sóiyi Rohingya toiyar gorí raikké de inor bútottu beca beci gairoti kessú hotábattára hoó. Yíanolla bóli añí añára Rohingya koumoré e hotágan hoiyúm, zendilla niki ze zagar mazé duk beci far, hocto beci far, háite loite ocánti, gúm zaite ocánti, e zagat uddúa aziya sóiyi maiye biyaiye de, sóiyi Rohingya foidaci ziín asé, iínor diloré, matár dhemagoré honó hálotot firai no fare. Ar éçe bútore kessú Dhaidhomor kessú farar mazé iín Mog bagir loi hát gorí gorí e Dhaidhomor ókkolor górot aní tarár beçi fuain uddúa lagai di raikké Mogoré. Te añí yián hoiyúm, mor báiyain, dhoóñr Moge banai fare de no, dhoóñr banai fare de uggúa añárar uore, añárar sristi goijjé de endilla uggúa Allah asé. Allah íbattún tuáñre zodi rahamot laiggé de zodi óile dhoóñr boni faribá de. Honó ekkán mokulufore mokulufe nofa de lusfan foóñsai no fare. Allattú tuáñre muhábbot laiggé de, tuáñr nam dhoóñr uggúa diyé de, dhoóñr manúic diyé de. Faramma aró asé to, aró manúic asé to. Manúic inor nam ká di no fare. Manúic íbare ká dhoóñr banai no fare. Allattú zaré muhábbot laiggé, taré dhoóñr banai de. Tuñí gar kúde thiañ di, foicá di honó dhoóñr manúic boni faijjó de no. Tuáñttú zedún thiañ foicá táibo tók goi, tuáñr thiañ foicáye honó hálotor mazé ham no dibo. Tuáñr thiañ foicá diyóre tuñí dhoóñr manúic boni no faribá. Allattú tar ze niki tuáñre hókum zari gorí dibo, tar uore, tar holófor mazé Allar rahámot golai diya foribó, tuáñre dhoóñr banai dite. Yián zodi biccác no goró de zodi óile, imanor ektu hom óibo. To yiáne dórottú. Mor báiyain, e ze Allaye niki añár nam dhoóñr diyé, añáttu de Allah razi ó de, endilla ham goríbolla añár dilor mazé arzu de tomanna táa foribó. Añí gair koumor ikká bót di, gair koumoré añár femili uddá lagai di, engoríyoré añára zodi táki de zodi óile, yián Allah naraz óibo, tuáñre dhoóñrottún lamaite Allattú 2 minit somoi no zaibo. Endilla ekkán thaim aibo, thaim yiánor entezar no goijjó. Kiyá? Tuáñre Allattú rahámot laiggé, yíanor mazé tuñí zeén niki tuáñr faraillaré, tuáñr somazor maincóre adoror bútor, muhábbotor bútor rakíyoré, tuáñr dhoóñr nam yían no lame fán, Allattú lamai diya no foré fán, endilla ham mottún tuñí duré táko. Hotá yían hoóidde. Te acá gorídde báiyain de ziín niki Arkanor zobinor mazé dhoóñr manúic boinno, nizor somazor maincóre, nizor farar maincóre, zonogonoré, tarár dil kúci óile Allah dó kúci óibo. Tarár dil naraz ó fán goríyoré endilla ham horos ókkol muúmor zindigir mazé no gorí faille beci behétor óibo. Tóile yar baade aiyí Mondu Busidongot. Mondu Busidongor mazé añára báiyain de, beca beci báiyain de, bout dhoilla bout dhoilla hotábattára hoór. Ehón zibá niki añárattún Arakan Rohingya Salvation Army asé, Mondu Busidongor bútore, Mondu Busidongor bútore Pothek asé, Mondu Busidongor hotá hoódde. Oinno zagar hotá de honó hoi no fare. Ziyór mazé Pothek asé, yíanor hotá hoódde. Te eçé kissú kissú maincé bout dhoilla bout dhoilla ettefakor abas ókkol diyé. Ettefakor abas diyóre e óite dóri Arkanor mazé mac ibá cúru óite akéri foijjonto Arkanor zobinor mazé ettefak óiye de manúic íinor bútottún manúic giyé de yían sóbut nuaiyé de dahá za. Endilla ettefak óiyoré zodi añárar báiyain Bangladecór muhájer kempottún, Bangladecór bútottu ziín niki fathi boinné, íinor bútottún, Arkanor bútottún zodi góledde zodi óito, Arkanor zobinor mazé muúmor Romzan foijjonto aiyédde, e Romzan eri aiyédde, e Romzan foijjonto añáráttu thaim mokoror gorá no foittó. Ehón eggúa manúic uddúa giyé de yían dahá no zar. Ar zodi ar oinno oinno fathittún 10 manúic zaito uddúa, zibá niki Arkanor bútore, Arkanor hókdar, Arkanor mirasdar, Arakan Rohingya Salvation Armyr commander chief or bútottún honó uggúa commander chief e ekkán abasor mazé añára fúnitam. Añára beca beci entezar ói roiyí. Ziín niki Bangladecór muhájer kemfor mazé ettefak óiye bóli hoór, ettefak óiye de éntun Arkanor zobinor mazé asé de mujahéd íbattún honókkán ói noói añára fúnibolla beca beci entezarot así. Óiye né noóiyo. Ar éçe Arkanor zobinor mazé zaiyóre asé de íin loiyóre eéit óiye né noóiyo. Kiyólla? Añárattú kúci ówa foredde Moge óre fara borbad di féler, séraiyóre. Ude hát tuille de yíanot. Ude hát tuille de yíanot, nare takbir hoiyé de yíanot. Moge baáre zaiyóre fara foijjonto borbad di féler. Kessú kessú Mogor bura tura maincé endilla social media ma hoódde yó fúna zarwa. Añára hoóde zaibolla rasta yó no fair, honímke zaibolla rasta yó no fair. Ehón Rohingya Musolman zendilla gorí hát tuille, endilla gorí zodi ossú fúñt gorí zodi eçe góli legai, añárar baáre zani bondo ói zaiboi, lorasora bondo ói zaiboi. Uggúa Mog uddúa tíaito no dibo, neilto no dibo. Eén hoódde yíano dahá zar. Naki tecá radde, naki sóiyi sóiyi hoódde. Yíanoré añára báfa sinta goijjó. Mogor hoódde sóiyi sóiyi. Hoódde sóiyi sóiyi. Mogorttu dec nái. Moge hoói fare. Moge iín hodin e tali mali gañrai gorí, goddarai goríyoré, zayes nazayes nasaiyóre, honókkán gura mikká ekkán dec banai fare né saádde, tíai fare né saádde honókitta. Añára Rohingya koum ziín niki abas diyí, tíaiyí, Iín zodi añára zodi Arkanor zobinor mazé sóiyi sóiyi zendilla zedún ar dekkí, beggún edún uún aá no foribó, ar ziín niki no tulé, íin aá no foribó. Zedún niki át tullí, nare ar tokbir zar mukóttu neillé, íinoré Allah kobul goijjé. Íin zodi beggún zodi onora zodi Bangladecór muhájer kemp, Bangladec eriyóre, onora zodi Arkanor zobinot aái giyó goi de yían zodi óile, úde Arakan Rohingya Salvation Armyr honikiyór hotá Moge adde Bormaye no fúne. Tuáñra zendilla hoibá hoó. Añára sóge dekí de yían hoidde. Arakan Rohingya Salvation Armyr commandership Háfez Ataullah sáfor mukóttu zodi onorár ekkán moidani fotó loiyóre, ekkán guramikká video loi zodi onoráre zodi, onorá zodi declare gorí diyé zodi óile, onoráttu larái goittó zano, larái goittó eçe táa no foribó. Ek mac baade bou fuain beggún loiyóre ódode zar zar zagat tete gór bañdí faribá. Halote buzá zadde, Mondu Busidongor hotá hoidde añí. Oinno mikkár hotá no, Mondu Busidongor hotá hoidde. Zar zar gór, zar zar zagat tete gór bañdí faribá. Zodi ekkán, zodi úde 5 minit ekkán video mazé abas dile, ó báiyain, mogor éçe aró Bangladecór mazé, Bangladecór muhájer kemot ikká ikká aró endilla dhoóñr dhoóñr lidar ókkol asé no niya, elomdar ókkol asé no niya, íinor abas loi dó ham no óibo. Íinor abas loi dó ham no óibo. Ekkán abas añí dekí de, ei manúic óiye añárar commandership e zodi abas yían zodi, yían loiyóre zodi tuáñrare loiyóre zodi Rohingya koumor hókkor ekkán zodi abas tuille de zodi óile, incállahu taala, añáráttu gulaiyó hóros gorá no foribó, añárar sóro samanó hóros gorá no foribó, matár dhemagó hóros gorá no foribó. Ankorib thaimor mazé zar zar bíçat tete zaiyóre, gór bañdí, ze zattú zendilla sádin loiyóre tákite mone hoó, endilla tái fariyum. Bormaye hámela goríbo, hoódde ri, házaro bái ende hoó. Añáráre hoó. Mogore no duraiyó hoóde. Añára hoóde Bormar tá gorá óiyum. Hodún bái ende añáráre ottasar goré de ri, mani genocide goré de añáráre. Añára hókkor abas didde tolla. Ítara hoódde, tuáñra hoóde Mogore duraibá ri. Añára hoóde Bormar tá gorá óiyum abbar. Thík asé. Bormaye goríbo, thík asé. Bormaye sóose añáráre hók no dibo no, no der no ni. Bormare yó hoóde éng gorí mara foribó. Zendilla niki ettefak óiyore añára zar gór te bañdíyum, zar hátiyar te loiyum, añára ódode, e Bormar loi yó ódode mukabela goríyore, añára ódode añárar hók añára loi fai. Allaye añáráre dil tolai saádde, mon tolai saádde, hoctho diyóre, duk diyóre. Añí acá gorídde, añára Rohingya koum ókkol, añára fottí ekzone, ziíne niki dilor mazé asé, honó kiyóre no dhorai, honó kiyór hotá no báfi, honó kiyór hotá no fúniyóre, añára Arkanor zobinot zaiyóre, úde Rohingya koume, ziíne niki onorár uzu saáriye, taráre onorár ekkán hamiyan ekkán dao. Yiánor mazé Rohingya koumor mustokbel firi aibó de yián sóge dekír. Añára zodi e 2025 yiánor bútore añárar decót añára zodi zai no fari de zodi óile, añárattú aró montu thaim beci deri laibo de yián zana za, dahá za. Acá gorí de beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re sai de yiánolla beci beci cúkuriya. Aró montu noya noya video ókkol saito mone hoile añárar channel ore subscribe, like, share ókkol.